dim yma. Wel, bore da. Bore da. Croeso i chi gyd. Mae'n braf cael eich cwmni chi. Croeso i'r ymwelwyr. Da ni'n falch cael chi yn dod yma ac i unrhyw un sydd yn mynd ar y we. Da ni'n falch iawn o gael eich cwmni chi ac yn gweddio bydd Duw yn bendithio ni efo yn gilydd felly. Chydig o gyhoeddiadau, mae'n hanner tymor so mae nifer i ffwrdd ac da ni, os yna rhaid i mynd i'r Steddfod, da ni'n dymuno pob llwyddiant i unrhyw blant sy'n cymryd rhan yn yr Eisteddfod lawr yn y de yn Parc Margam. Ie. Wedyn, hefyd yn ystod wythnos, mae yna wersyll ymryn y groes a Steffan yn arwain a Gwyl yn swyddog, felly mae eisiau gweddio lot dros y plant bod nhw'n ddiogel ac yn... cofiwch am hynny. O ran ein trefniadau ni, mae'n wythnos ddigon syml. Heno, da ni'n cyfarfod yma am 6 a Dafydd arall yn arwain heno. A wedyn os Fercher, mae'r cyfarfod gweddi yn tŷ ni yn 2 lôn y ffrwd. A wedyn Sul nesa, da ni'n disgwyl Rhodri yma i arwain yr addoliad yn Gwasanaethau Sul nesa. Fi'n credu mae dyna'r pethau sydd angen sôn amdanyn nhw. Heb yn gwybod am unrhyw beth arall, na dyna fo. Gael ddarllen chydig adnodau wrth i ni gychwyn. Molwch yr arglwydd. Da yw canu mawl i'n Duw ni, oherwydd hyfryd a gweddus yw mawl. Mae'r arglwydd yn adeiladu Jerusalem. Mae'n casglu rhai gwasgaredig Israel. Mi o'n i mewn cynhadledd yr wsos dwytha yma yng Ngwlad Pwyl, fel mae rhan fwyaf ohonoch chi'n gwybod, 850 ohono ni wedi'n gasglu efo'n gilydd o wahanol wledydd i addoli yr arglwydd. Mae Duw ar waith a mae'n gwneud pethau da. Mae'n casglu rhai gwasgaredig Israel. Mae'n iachau rhai drylliedig o galon ac yn rhwymo ei doluriau. Mae'n pennu nifer y ser ac yn rhoi enwau arnynt i gyd. Mawr yw ein harglwydd ni a chrif o nerth. Mae ei ddoethineb yn ddifesur. Ych chi'n ei weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch yn fawr i ti am bore newydd a'r cyfle newydd i ddod ynghyd i daddoli di. Da ni'n diolch o arglwydd am bob bendith da ni wedi derbyn yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ond o arglwydd, da ni'n chwilio am bendith newydd y bore yma. Da ni am i ni deimlo dy gwmni di, da ni am brofi dy ddaioni. Da ni am i ti siarad efo ni Dduw'n Tad. A da ni o Dduw hefyd am i ni gael dod ger dyfron di i ddeud pa mor dda wyt ti, pa mor rhagorol wyt ti. Felly, trwy ysbryd glân, ei di'n harwain ni y bore yma. A gaddi'r cyfan nawn ni fod yn ogoniad i dy enw di, ond hefyd yn fendith i'n calonau'n unau. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Ond mi ganwn ni emyn efo yn gilydd. Fy arglwydd yw, daw i'n barchedig ofyn wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Dyma'r emyn gyntaf ar ni ganu yn y gynhadledd yn y fforwm yng Ngwlad Pwyl. Ac mor fawr wyt ti, y gytgan sydd yn dod
yn cael ei atseinio mewn gwahanol ieithoedd, dros 100 o wahanol genhedloedd yn cael eu cynrychioli yna. Felly, gadwch i ni ganu o'n calonnau un harglwydd mawr. Chi'n gwneud sŵn cystal ag 850 yn Ngwlad Pwyl, felly. Ond dyna,
Mae'r arglwydd yn fendigedig. Rwan, dyn ni am ddarllen o Efengyl Mathew y bore yma. A dwi am droi at Mathew 26 a gwahanol rannau o'r benod yma. Lle dyn ni yn meddwl arbennig am Pedr a beth sydd yn mynd trwy feddwl a trwy galon Pedr. Felly, Mathew 26, dechrau yn adnod 31. Mae'r arglwydd yn yr oedrych ystafell, mae o newydd gyflwyno swper yr arglwydd, y cymyn i'r disgyblion. Yna, dywedodd Iesu wrthynt, bydd aw cwymp i bob un ohonoch chi o'm hachos i heno. Oherwydd mae'n ysgrifenedig trawaf y bugail a gwasgerir defaid y praidd. Ond wedi mi gael fy nghyfodi a fo'ch blaen chi i Galilea. Atebodd Pedr ef. Iddynt gwympo bob un o'th achos di, ni chwympa fi byth. Edda Iesu wrtho. Yn wir o'n dweud wrthyt, y bydd i ti heno, cyn i'r ceiliog ganu fy ngwadu i deir gwaith. Hyd yn oed petai'n rhaid i mi farw gyda thi, meddai Pedr wrtho, ni thwadaf byth. Ac felly y dywedodd y disgyblion i gyd. Yna daeth Iesu gyda hwy i Lea elwyr Gethsemane, ac meddai wrth y disgyblion, eisteddwch yma tra byddo fi'n mynd fan draw i weddio. Ac fe gymerodd gydag ef Pedr a 2 fab Zebedeus, a dechreuodd deimlo tristwch a thrallod dwys. Yna meddai wrthynt, mae fy enaid yn drist iawn hyd at farw. Arhoswch yma a gwyliwch gyda mi. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar ei wyneb gan weddio. Fy nhad, os yw'n bosibl, boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi, ond nid fel y myna fi, ond fel y mynnu di. Daeth yn ôl at ei disgyblion a'i cael hwn cysgu. Ac meddai wrth Pedr, felly, o'n i allai chwilio am 1 awr gyda mi. Gwyliwch, a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Mae'r ysbryd yn barod, ond mae'r cnawd yn wan. Aeth ymaith drachefn yr ail waith a gweddio. Fy nhad, os nad yw'n bosibl i'r cwpan hwn fynd heibio heb i mi efed, gwneler dy ewyllus di. Pan ddaeth yn ôl fe cafodd hwy'n cysgu eto, oherwydd yr oedd llygaid yn drwm. Ac fe gadawodd eto a mynd ymaith i weddio drydedd waith gan lefaru'r un geiriau drachefn. Yna, daeth at y disgyblion a dweud wrthynt, ydych yn dal i gysgu a gorffwys. Dyma'r awr yn agos, a mab y dyn yn cael ei fredychu i ddwylo pechaduriad. Codwch ac awn, dyma fy mradychwr yn agosau. Yna troedd yn dal i siarad, dyma Judas, un o'r 12 yn dod, a chydag ef dyrfa fawr yn dwyn cleddyfau a ffastynau, wedi hanfon gan y prif offeiriad a heneriad y bobl. Rhoddodd ei fradychwr arwydd iddynt gan ddweud, yr un a gysanaf yw'r dyn, daliwch ef. Ac yn union aeth at Iesu a dweud, henffych well y rabi, a chysanodd ef. Dwedodd Iesu wrtho, gyfaill, gwna'r hyn yr wyt yma i'w wneud. Yna deithant a rhoi ei dwylo ar Iesu a'i ddal. Wrth gwrs, da ni'n cofio wedi i Iesu gael ei ddal. Dyma disgyblion yn ffoi. Dyma nhw'n rhedeg i ffwrdd, ond Pedr yn dilyn o hirbell. A wedyn, tua diwedd y benod, yn adnod 69, da ni'n darllen fel hyn. Roedd Pedr yn eistedd y tu allan yn y cyntedd, a hyn pan oedd Iesu'n cael ei brofi. A daeth un o'r myrnion ato a dweud, roedd y tithau hefyd gyda Iesu'r Galilead. Ond gwadodd ef o flaen pawb a dweud, nid wyf yn gwybod am beth yr wyt ti'n sôn.
Ac wedi iddo fynd allan i'r porth, gwelodd morwyn arall ef a dweud wrth yr rhai oedd yno, yr oedd hwn gyda Iesu'r Nazaread. Gwadodd yntau drachefn, a llw, nid wyf yn adnabod y dyn. Ymhen ychydig dyma rhai oedd yn sefyll yno'n dod at Pedr ac yn dweud wrtho, yn wir, yr wyt ti hefyd yn un ohonynt, achos y mae dy acen yn dyfrydychu. Yna dechreuodd yntau regu a syngu, nid wyf yn adnabod y dyn. Ac ar unwaith fe ganodd y ceiliog, cofiodd Pedr y gair a lefarodd Iesu, cyn i'r ceiliog ganif gwedi i deir gwaith. Aeth allan ac wylo yn chwerw. Dyma air yr arglwydd. I'r plant am ddod ymlaen, rhain o chi sydd eisiau dod ymlaen eistedd fan yma munud bach. A ni. Digon o le i chi gyd. Reit. Da iawn. Reit. Gwyliau? Ia? Be ydych chi'n deud? Hwrei? Ie, mae un fan yma yn amlwg yn hoff iawn bod hi'n amser gwyliau. Da iawn. Mae'n wyliau. Rwy'n ond chi'n mynd... Wel, dych chi wedi dod ffwrdd yn dydych chi ar wyliau. Yndych. Rwy'n arall yn mynd ffwrdd? Oes? O, reit. Na fo. Wel, mae yna rhywbeth yn digwydd lawr yn Ne Cymru, fel dwi wedi sôn. Os gawn ni llun nesaf. Llun o be di hwnna? Arwydd yn deud... Ie. Croeso. Mae'r arwydd yn deud croeso. A dych chi falle ddim yn gallu gweld yn glir iawn, ond yr ochr yma yn y gwylod, mae'r triongl gwylod ne, yn wyn yn y top, coch yn y canol a gwyrdd yn y gwylod. Felly, be di hwnna? Symbol o be? Bathodyn yr urdd gobaith Cymru. Mae Steddfod yr urdd wrth nesaf yma. A mae yna lot o beth yn digwydd yn yr Steddfod, ond un o'r pethau sydd yn digwydd ydy bod yna lot o gystadlaethau. A mae rhai gorau yn cael mynd ar y llwyfan, a maen nhw'n cystadlu, a wedyn maen nhw'n trio gweld pwy di'r un gorau i gyd. Pwy di'r un mwyaf teilwng o gael y wobr gyntaf. A pan es i ar safle yr urdd i edrych, Steddfod yr urdd i edrych, dyma fi'n ffeindio llun o rywun oedd wedi ennill, dim flwyddyn yma, ond flwyddyn dwytha gawn ni llun nesaf. Dwi'n bod, ydych chi'n nabod yr un yna, ond ie. Oedd Esther wedi ennill cystadleuaeth. Roedd hi wedi dod i fod y gorau. Ydych chi'n hoffi pan mae rhywun yn dweud mae chi di'r gorau? Ydych chi'n hoffi bod yn gyntaf mewn ras? Ie. Ydych chi'n rhedeg ras, eisiau bod y gyntaf, eisiau bod y gorau? Ie. Reit. Dyn ni'n licio bod y gorau. Mae un peth sydd yn wir am bob un ohono ni ydy pan dyn ni'n meddwl am ydyn ni bobl dda, ydyn ni wastad yn gwneud beth sydd yn iawn. Yna, dyn ni'n gwybod, wel na, dydyn ni ddim. Sy'n yn gystadleuaeth i weld pwy di'r person gorau. Yna, dwi'n meddwl bod swn i'n ennill. Ac yn bod yn onest, dwi'n meddwl bydde neb yn yma'n ennill. Mae'r Beibl yn dweud mae yna un person sydd y gorau oll. Ac mae yna adnod yn y llyfr datgyddiad, yr adnod olaf, y llyfr olaf yn y Beibl. A mae yna adnod fan yma yn dweud teilwng yw'r oen. Rwan, pan mae'r Beibl yn sôn am yr oen fel yna, am bwy mae'r Beibl yn sôn? Da iawn. Un o'r ddau ateb da ni'n cael ar gyfer, ydych chi'n gwybod, naill ai Duw neu Iesu Grist, dyna'r ateb da ni eisiau. Iesu Grist. A
yn llyfr datgyddiad, da ni'n cael golwg fewn i'r nefoedd, ac yn y nefoedd, mae yna greduriaid a rhyfeddol ac angylion, a maen nhw gyd yn canmol Iesu. A wedyn, ar ôl iddyn nhw ddechrau canmol Iesu, mae y nefoedd i gyd a y byd i gyd a'r bydysawd i gyd yn dechrau canmol Iesu. A wedyn, yn y diwedd, mae pawb sydd yn y byd yn codi i ganu teilwng yw'r oen. Pam bod o'n deilwng, pam mae fod i'r gorau, cos bod wedi byw yn berffaith, ond hefyd mi gafodd o'i ladd drosto ni. Dari o roi hynna'n drosto ni ar y groes. Ac felly mae o'n deilwng i gael, gallu, cyfoeth, ddoesineb, nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A dyna'r un peth da ni'n cofio. Pan da ni'n methu, da ni'n cofio bod yna un sydd yn deilwng, bod yna un sydd yn gret, bod yna un sydd yn ffantastig, uwchlaw pob dim arall, yr arglwydd Iesu Grist. A mi fyddwn ni'n canu am yr oen mewn munud bach. So, gobeithio byddwch chi'n mwynhau'r gwyliau yma. Gobeithio gawn ni ddim gormod o law. Gobeithio gewch chi lot o hwyl. A byddwch chi wrth eich bodd, wrth gwrs, yn cael mynd nôl i'r ysgol mewn wythnos. Ie? Wel, dim yn siŵr. Reit, ewch nôl i eistedd. A da ni'n mynd i ganu dwy gan. Mae'r gyntaf yn lle da ni'n edrych ar i mewn i'r nefoedd at yr orsedd. Fe welwn orsedd fri. Uwch pob un gorsedd si. Lle daw yn dydd y ffyddlon rai o bob un gwlad. Ger bron y mab cawn ddod heb fai, trwy waed yr oen, trwy ffydd daw'r gras a ddawodd ef i ni'n iachad. Ac wedi hynny, mi newn ni ganu diolch am y groes i o'r. Felly, newn ni ganu y ddwy gan yma.
maddeuant hwnnw sydd mor angenrheidiol yn y bywyd ni. Felly wrth ddod ger dyfron, da ni yn cydnabod ac yn cyffesu teilwng yw yr o bob maw, o bob anrhydedd, o bob gogoniant a phob clod. Ac arglwydd yn dew wrth ni plygu ger dyfron di. Da ni hefyd yn ymwybodol o'n anheilyngdod ni. Da ni o ddion tad yn gwybod yn bod ni wedi crwydro'r wythnos diwethaf yma mewn gair neu mewn gweithred. Sicr mewn meddwl, da ni wedi crwydro o dy ffyrdd di. Felly, da ni'n cyffesio ddion tad ger dyfron di yn beie, gan edrych eto at yr aberthroddwyd ar Galfari ac yn gweddio bydde di trwy dy ras, eto yn cyfrif yr hyn nath Iesu Grist yn iawn am yn beie ni. Os di'n beie ni'n fawr, mae'r iawn dalodd yr arglwydd Iesu Grist yn fwy. A da ni'n diolch felly am y pris anfeidrol a roddwyd drosto ni. Da ni'n diolch o ddiwn tad bod yr arglwydd wedi ymroi i fod yn fugail da i bob un ohono ni. Fugail da sy'n yn harwain ni ar i'r llwybrau cyfiawnder mwyn i enw. Fugail da sydd yn dychwel yn heneidiau pan da ni wedi crwydro. Yn fugail da sydd wedi rhoi i einios dros y defaid. Ti derbyn yn mawl a derbyn yn diolch y bore dad. Da ni dod yn cyflwyno yn holl anghenion ger dyfron di. Da ni'n meddwl o ddiwn tad am y byd yma a ni angen. Da ni'n dychryn wrth weld y newyddion o ddydd i ddydd ac gofyn o ar bydd yn drigarog. Neu di oriwch llywodraethu ar benderfyniadau arweinwyr y gwedydd mwyn dwyn heddwch a dwyn mesur o ryddhad o'r gofid sydd ar hyn o bryd. Dydodd Iesu bydden ni yn clywed am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd tra bydde'r byd yma'n bod ac eto o ddiwn tad mi fedri di gyfyngu ar falchder a drygioni dyn. A da ni'n gofyn ar ei ti wneud hyn y dyddiau yma. Ond yn gweddio'n arbennig dros dy eglwys di a dy bobl di. Gen i ti bobl yn Gaza. Gen i ti bobl yn Wcrain. Ac arglwydd mae yna lawer yn Wcrain wedi dod i ffydd yn ystod y rhyfel yma o ddiwn tad. Yr eglwys Foptai wedi gallu bod yn oleuni nghanol y tywyllwch yna. Arglwydd, gad i deglwys i gad i dy bobl i gael ei calonogi a'i cysuro a'i nerthu a gad i'w tystiolaeth ddwyn ffrwyth amlwg y dyddiau yma. Ond o arglwydd wrth feddwl am y byd, da ni hefyd yn ymwybodol yn bod ni a gwahanol anghenion. A da ni'n dod yn cyflwyno rheini i ti, gan ddymuno dy fod ti o arglwydd, drigarog iawn, yn cynnal ni ac yn cadw ni. Os rhywun yma o ddiwn tad, efo gofid, pwyso ar ei calonau, ni'n gweddio ar ei ti i amgylchu nhw efo dy gariad, dangos iddyn nhw fod pob gofal i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. O'r fall gyfaill y Duw'r Iesu, prind ym mhob storom bref. Ac felly, o'r fath ffraint yw mynd ar cyfan mewn gweddi troef. Felly, da ni'n dod y bore yma dad, gan roi'n hunain o'r newydd yn dy ddwylo. Da ni yma hefyd o dad yn sychedu am gael clywed gair o'r nef, a da ni'n gweddio a bydde di mewn trigaredd o ddiw yn bendithio, rhoed i ni yr hyn da ni angen y bore yma trwy dy air. Gadair gair y bore yma fod i ni yn fwyd, fendith ac yn ateb angen arbennig yn calon. Clyw yn gweddi felly. Derbyn yn diolch am bod ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Iawn, technoleg, o'n i, os
strwythau yma yn y gynhadledd yma. Eitha aml. Ar ddechrau cyfarfod, mi fydde rhywbeth yn mynd o'i le ar y sgrin felly, a o'n i'n eistedd nesaf at y Dirk Ioncynd, rhywun sy'n gweithio yn Rhydychen. Oedd o'ch chwerthin edrych, I love it when technology goes wrong. Beth bynnag, gadwch i ni ganu efo yn gilydd. Emyn dros bechadur buost farw. Dros bechadur ar y pren. A mae'r ail bennill i mi yn siarad efo yr ofnes ddyn yn calonau ni weithio. Dwed i mi a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Dwed a ddeu beth i galon all gynnig diferhau. Beth yw bwysau'r beiau mwyaf a faddeuau? A faddeu, o bari, pa'n drymaf yw fy mhechod a'i greddfannau Calfari. A diolch bod greddfannau Calfari yn drymach na'n pechodau ni. Yr hyn sydd ar yng nghalon ni bore yma i rannu, fo chi di, be dyn ni'n gwneud efo yn methiannau? Pan dyn ni yn methu, pan dyn ni yn gadael Duw i lawr, gadael pobl eraill i lawr, gadael yn hunain i lawr. Mae'n adegau neu ddigwyddiadau yn bywyd ni gyd, y gallwn ni edrych nôl atyn nhw efo rhywfaint o falchder. Da ni'n cofio rhyw lwyddiant. Rhywbeth roedden ni'n gallu dweud, wel, mi nes i'n oce fan yna, mi nes i'n iawn fan yna. Mi oedd pobl eraill falle yn canmol ni, neu yn diolch i ni, neu yn llongyfarch ni. Doedd dim angen i ni fod ag unrhyw gywilydd o be wnaethon ni y pryd hynny. Ac allan fod yn wir,
Pan da ni'n meddwl yn hermau Cristnogaeth, mae yna adegau pryd da ni wedi bod yn barod i sefyll, barod i wneud unrhyw beth dros yr arglwydd Iesu Grist. Da ni wedi teimlo'n hynny yn fwy na choncwerwyr. Pam? Achos da ni wedi gallu gwrthod temtasiwn efallai. Wedi sefyll yn wyneb gwrthwynebiad. Wedi rhoi tystiolaeth, wedi cyffwrdd bywyd rhywun mewn rhyw ffordd arbennig iawn, ffordd bositif iawn. Ond os da ni'n gallu meddwl yn ôl a cofio pethau positif, da ni hefyd yn, wel, da ni bob un ohono ni'n gwybod bod ni wedi methu ar adegau, methu'r praw. Da ni wedi siomi eraill, da ni wedi siomi ni'n hynny, ac yn arbennig wedi siomi yr arglwydd. A dyna sy'n gwneud Pedr yn un dwi'n meddwl y gallwn ni uniaethu efo fo. Mi oedd o wedi sefyll, oedd o wedi gwneud pethau gwych. Fodd yr un roddodd y gyffes fawr, ti yw y Crist, mab y Duw byw yng Nghaesarea Philippi. Pan oedd pawb arall fel petai nhw yn ffoi, yn gadael yr arglwydd Iesu, a Iesu'n gofyn wrth y disgyblion, da chi isio mynd efo nhw hefyd? Yes, a Pedr yn ateb yn glir. At bwy yr awn ni gen i ti mae geiriau'r bywyd trygwyddol. Fodd ar ei gamu allan ar y môr yn y storm i gerdded ar y dŵr. Oedd yna bethau gret am Pedr, oedd yna bethau gwych. Ond wedyn, wrth gwrs, mi ddydodd Iesu, wel, o ti Pedr yn mynd i'n ngwadu fi dair gwaith o fewn ychydig oriau rwan. No way. Na, dim fi. Na i ddim gwneud hynny, dwi'n barod i farw efo ti. Hyd yn oed sy'n rhain i gyd, y disgyblion eraill yma, hyd yn oed sy'n nhw'n rhedeg i ffwrdd. Na i ddim rhedeg i ffwrdd. Ond o fewn ychydig, i fistr o'n gofyn, newch chi aros fan yma i weddio efo fi? Oedd o di blino. Oedd o methu aros yn effro. Bod o'n gwybod bod ei feistr mewn gwewyr mawr, rhywsut oedd o ddim yn llwyddo i aros yn ddeffro. A wedyn, da ni'n gwybod, dyma Judas a'r milwyr yn dod, a Pedr yn gyntaf yn tynnu allan i gleddyf, ond wedyn ofn yn gafel, rhedeg i ffwrdd. Isio dilyn, ond dilyn o bell. A wedyn, wrth gwrs, y gwadu tair gwaith tu allan i lys yr archoffeiriad. Pan byddwn ni'n methu fel yna? Pan da ni yn ffeindio hyn yn wedi disgyn o'r newydd? Be da ni'n neud? Os na unrhyw beth penodol y dylen ni fod yn neud efo methiant? Weithiau, wel, da ni gyd yn bechaduriad ac yn methu weithiau sam lot fedrwn ni'n neud. A'i dyna'n hagwedd ni. Wel, mae yna rhywbeth gallwn ni'n neud yn sicr. A pethau dylen ni fod ni'n gwneud. A dyna beth dwi am feddwl amdano fo chydig bore yma. Nos diwetha yng Ngwlad Pwyl, o'n i mewn rhwydwaith, a teitl y rhwydwaith oedd Soul Care for Leaders. Gofal enaid. Gofalu am eneidiau. Ac oedd yna rai yna efo gwahanol anghenion, oedd rhai jyst eisiau dod i gael gwybodaeth am sut i helpu eraill. Ond oedd yna rai yna oedd eu heneidiau nhw yn brifo. Ac ambell un yn brifo oherwydd bod yna rhyw fethiant yn y gorffennol ac oedd nhw methu cael gwared ar syniad yma bod nhw wedi methu, bod nhw wedi gadael i harglwydd i lawr ac a ddylen nhw fod mewn gweinidogaeth o gwbl. Un o'r anghenion mawr oedd delio efo euogrwydd. Arweinwyr yr eglwys yn teimlo na dyn nhw ddim digon da. A methiannau'r gorffennol fel rhyw ysbrydion yn dod. Ysbrydion yn dod i'w hontio nhw, i'w blino nhw. Felly, pan da ni'n methu, beth da ni fod yn wneud?
Yr un peth cyntaf di, mae eisiau ni atgoffa'n hynny o rai gwirioneddau. Mae eisiau ni atgoffa'n hynny o rai gwirioneddau sydd yn gallu bod yn helpu ni. Rwan, yn gyntaf, pobl amherffaith mae Duw yn ei defnyddio yn ei waith. Da ni'n eisiau hwn fel esgus, ond chi'n gwybod, pan da chi'n meddwl yn ôl yn y Beibl at be welwch chi, roedd Noa yn feddwyn. Roedd Abraham yn llwfr yn gosod i'w wraig mewn perygl mwyn achub ei groen ei hunan. Roedd Jacob yn dwyllwr, Samson yn ferchetwr, Dafydd yn odinebwr a llofrydd, a Pedr yn wadwr. Nid esgus ydy hwn, ond nid oes neb cyfiawn nac oes un, medde'r Beibl. Ac eto mae Duw yn defnyddio pechaduriaid fel ni. A mae eisiau ni gofio hynny rhag i ni fynd i ormod o ddigalondyd. Yr ail beth i ni gofio ydy, bod ni'n gallu bod yn anffyddlon, mae Duw yn ffyddlon. Paul yn deud wrth Timotheus yn ei ail lythyr, os ydym yn anffyddlon, mae ef yn aros yn ffyddlon. Wedyn ni all ef ei wadu ei hun. Mae o wedi addo. So os rhywun yn dod ato fo trwy Iesu Grist, mae'n mynd i'w derbyn o. Dio ddim yn newid ei feddwl. Mae addewidion o yn sicr ar draws y canrifoedd a'r miliynau. Mae Duw yn ffyddlon. Ac oherwydd hynny, rhaid i ni beidio digaloni. Ac yn drydydd, mae Duw'n gofalu am ei ddefaid. Hyd yn oed pan fyddan nhw'n crwydro, neu falle yn arbennig pan fydd ei ddefed yn crwydro. Fe ddydodd Iesu, mae fy nefaid i'n gwrando ar fy llais i, ac yr wyf fi'n ei hadnabod, a hwytha'n fy nghanlyn i, yr wyf fi'n rhoi bywyd trygwyddol iddynt. Nid ant beth i ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Mae Duw wedi addo bod yn mynd i ofalu am ei ddefed. Dyma yr arglwydd sydd yn fugail, ac felly ni bydd eisiau arnaf. Dyma'r un sydd yn dychwel ein heneidiau, meddai Psalm 23. Yr wyf yn sicr o hyn, meddai Paul wrth Philippiad, bydd i'r hwn a ddechreuodd waith da anoch ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Os ydy Duw wedi dechrau gwaith ynoch chi, dydy o ddim yn mynd i wadael o ar ei hanner, a mae'n mynd i'n dwyn ni yn ddiogel i fan lle byddwn ni wedi ymadel a phob anifioldeb. Mi fyddwn ni wedi cael ein puro yn llwyr. Diolch yn mynd i ddigwydd yn y bywyd yma yn iawn, ond pan gyrraeddwn ni'r nefoedd, mi fyddwn ni'n debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Felly, da ni'n mynd siŵr sut da ni'n mynd i fod yn debyg, ond da ni'n gwybod hyn, fydd dim drwg yn agos ato ni. A fydd dim modd i ni fethu beth eto. Felly, mae'r cofio yna fel rhyw gefndir i'r cyfan da ni'n gorfod i wneud. Felly, pan da ni wedi methu, pan da ni wedi syrthio wedi pechu, be di'r camau da ni angen i cymryd? Be di'r cam nesaf? Gyntaf ydy edifarhau. Edifarhau. Mae'n un o nodweddion cyson y Cristion. Pan ddaru ni ddod y Gristnogion i ddechrau, ymateb i alwad Crist, edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Mae yna edifarhau wrth gychwyn y bywyd Cristnogol. A be mae hynny'n ei olygu, wrth gwrs, fel ydych chi wedi clywed mor aml ydy, mae yna droi y rownd. Mae yna droi o un ffordd o fyw i droi i gyfeiriad arall, troi at yr arglwydd Iesu Grist, mwyn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae yna edifeirwch yn ddrws i mewn i'r bywyd Cristnogol. Ond nid jyst drws i mewn ydy o. Mae edifeirwch yn gorfod bod yn nodwedd cyson o fywyd y Cristion.
Mae'n agwedd cyson ynddo ni. Oherwydd, da ni'n gorfod mynd y ddydd ar ôl dydd ac wrth feddwl yn ôl, da ni'n cofio, fe ddylen ni fod wedi gwneud hyn, neu ddylen ni fod wedi deud hyn, nes i golli cyfle fan yna, neu nes i ddim dilyn yn iawn fan yna. Temptasiwn pan da ni wedi methu ydi, jyst trio anghofio fo. Gobeithio bydd o'n mynd i ffwrdd. Wedi'r cyfanno, nid ydi Duw yn maddau. A chi'n gweld, mae yna ganlyniadau difrifol i bechod, a dyna pam bod rhaid ni fod yn chwyrn yn erbyn pechod. Yn chwyrn yn erbyn yr eilunod yn y bywyd ni. Mae'r Beibl yn dweud bod ni'n gallu tristau yr ysbryd. A pan da ni'n tristau yr ysbryd, mae yna rhywfaint o bellter yn dod yn does. Pan da ni'n tristau rhywun, mae bellter yn dod rhyngddo ni. Mae hyn yn wir am bob pechod. Mae'n tristau yr ysbryd. Yn Psalm 32, a Dafydd yn sôn am ei gyfnod pan oedd o wedi pechu efo Bathsheba. A wedyn, oedd yna gyfnod yn dod cyn bod Nathan yn dod a'i wynebu efo ei bechod. Ac oedd Dafydd yn trio anwybyddu, trio anghofio, trio peidio meddwl am y peth. Ac yn Psalm 32, mae'n deud fel hyn, tra oedd yn ymatal, yr oedd fy esgyrn yn darfod. A minnau'n cwyno ar hyd y dydd. Roedd y law yn drwm arnaf ddydd a nos, sychwyd fy nerth fel gan res haf. Hynny ydi, yn allanol oedd o'n edrych yn oce fel te pob dim yn iawn. Tu fewn. Oedd o'n gwybod bod na ryw sychdwr mawr wedi dod i'w enaid. Yna ganlyniadau. Yn Psalm 51, y psalm lle mae o'n edifarhau am ei bechod. Yna mae'n dweud, dyrodrych chefn i mi orfoledd iachawdwriaeth. Mae'r fath beth a gorfoledd iachawdwriaeth i gael, ond oedd o wedi colli hwn. Oherwydd bod o yn ymwybodol fod ei bechod yn dod rhyngddo fo a Duw. Ac felly mae eisiau i ni gymryd yn beio o ddifri ac edifarhau. A be oedd camau yn edifeirwch 4? Yn gyntaf, oedd o'n sylweddoli beth oedd o wedi ei wneud. Mae Luc yn deud ni yr union adeg pan sylweddolodd o be oedd o wedi ei wneud. Troes yr arglwydd ac edrych ar Pedr. A chofiodd fair yr arglwydd wrtho, cyn i'r ceilio ganu heddiw fe'n gwedi i deir gwaith. Ydyn lle oedd Pedr mewn panic. Na, dwi'n nabod y dyn. A wedyn mae'n gweld trwy'r i'w ddrws agored lle mae Iesu'n troi gan edrych arno fo. A mae'n sylweddoli be mae o wedi wneud. Pan oedd Dafydd yn mynd trwy i edifeirwch yn Psalm 51, oedd wedi pechu'n erbyn Bathsheba. Oedd wedi pechu'n erbyn Urias i gŵr hi ac wedi trefnu bod yn cael ei ladd yn y frwydr. Oedd wedi pechu'n erbyn i genedl yr oedd o'n frenin arni. Ond be mae'n deud? Yn dy erbyn di, meddwl fan y salm, tydi dy hunan y pechau sy'n gwneud y drwg hwn. Sylweddoli bod yn beia ni ddim jyst yn rhyw gamgymeriadau, ond bod nhw wedi bradychu arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinaeth. Ac felly, aeth allan a wylon chwerw. Oedd y peth yn ei dorri fo. Oedd y peth yn crybachu i galon o. Achos bod nhw'n sylweddoli mor wan oedd o wedi bod a
a fynte wedi honni ar un adeg bydde fo mor gry. Ond mae yna beth arall nath Pedr, dwi'n meddwl. A dyma falle ydy dyma'r peth sydd yn dangos beth ydy feirwch. Ni'n gallu meddwl am blentyn di gwneud rhywbeth o'i le. A mae rieni o yn flin efo fo. Be di greddf y plentyn? Greddf y cyntaf wedi rhedeg i ffwrdd, ond wedyn mae jyst eisiau rhedeg yn ôl at ei rieni i gael gwybod fod pob peth yn cael ei sortio allan. Efallai bod yn golygu cos bynnag o amser. A mae eisiau mynd nôl i freichiau rieni. A dyna oedd Pedr yn sylweddoli be oedd wedi wneud, a bore'r trydydd dydd, Mair yn dod a dweud, mae'r bedd yn wag. Be nath Pedr? Rhedeg yn syth. Rhedeg yn syth i chwilio am ei arglwydd. Yr angylion y dweud bod wedi dod nôl yn fyw. Nid cuddio fel nath Adda ag Efa yn yr ardd, ond rhedeg i chwilio. A wedyn yn Ioan 21, da ni'n ei weld o ar ddiwedd Efengil Ioan. Wedi mynd allan i bysgota ddim di dal ddim byd. A da chi'n cofio'r hanes Ioan yn dweud, y meistr di hwnna ar y lan. A di Pedr ddim yn aros efo'r cwch a'r pysgod. Mae'n neidio fewn. Mae'n mynd at ei feistr. A dyna beth ni angen wneud, ydy mynd a cyffesu yn methiant ger bron Duw, ger bron yn meistr. Wynebu'r un, da ni wedi pechu ni erbyn. Ie, falle bod ni hefyd yn gorfod wynebu rhywun fan yma. Mae'r bai yn drosedd hefyd yn erbyn rhywun fan yma. Da ni'n gorfod cyfaddef hynny iddyn nhw. Ond yn fwy na dim, mynd at Dduw efo yn cyffes o bechod. Be nesaf? Mae eisiau ni gyffesu yn cariad at yr arglwydd Iesu Grist. Os edrychwch chi ar benod 21 o Efengil Ioan, yn fan ono, da ni'n cael yr hanes yma am Iesu wedi darparu brecwest iddyn nhw i'r disgyblion. A wedi iddyn cael brecwest, gofynodd Iesu Seimon Pedr, Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i yn fwy na'r rhain? Ac ymateb Pedr wrth gwrs. Wel, mi dadad i lawr, a dwi ddim mor siŵr o fy nghalon, dwi yn dy garu di. Mae'r cwestiwn, a wyt ti'n yngharu fi, mae'n un mor dreiddgar ac mor anodd i ni ateb yn gwirionedd. Ydych chi'n caru Duw? Wel, a bod yn onest, dwi weithiau'n ame yng nghalon. Dwi'n ame mod i'n caru'n hunan lot mwy na dwi'n caru Duw. Mae hynna'n sicr yn wir ar adegau. A da ni'n defnyddio'r gair cariad mewn ffordd mor llac rywsut. Dwi'n caru rhyw nofel. Dwi'n caru ffilm. Dwi'n caru pêl-droed neu griced neu rhywbeth fel yna. Dwi'n caru brechdan cig moch. Da ni'n defnyddio fo mewn ffordd. Dwi'n caru Cymru. Be mae caru Duw yn ei olygu? A mae'n gwestiwn sy'n herio yn calonnau neu dwi'n meddwl. A felly mae Efengil Ioan yn ei osod o fel hyn. Mae Iesu'n defnyddio gair arbennig am gariad agape. Ac bod hyn ddim yn rheol bendant bob tro, mi oedd agape yn golygu cariad arbennig, cariad o'r radd uchaf. A pan mae Pedr yn ateb, di o ddim efo'r hyder oedd ganddo fo cynt yn yr oriwch ystafell. Mae'n dweud, wel, yndw dwi'n dy garu di, ond mae'n defnyddio gair gwahanol, phileo, rhyw gariad brawdol. A wedyn mae'r